Begréissen iech dann zu enger nächster Folg vu Splatoon 2, der Octo Expansion. Jo, haut kucke mer vläit fir dat ganzt Gespills hei zu Enn ze bréngen, am Sënn vu mär ginn da lo dee siwenten Level eis ukucken. Ech maachen eng Kéier mol eng Kéier esou e Cut, well der mierkt et war e bëssen Zäit awer vergaangen. Ech hu e bësse meng Memories misse sammelen a mer gi lo vun der sechster op déi siwent Etage mat deem schéine Loading Screen an hei eben zur Oberstufe. Gesäit mer ze roueg aus. An et ass eben den Zentralaufzug, also deen ass jo elo mat Stroum versuergt, hu mer leschte Part hikrut gehat an domadder kéim en un d'Oberfläche. An ech fäerten awer e bëssen, dat mer op der Oberfläche eventuell kéinten do Problemer kréien. Mir klamme mol einfach hei drop a mir kucke wat geschitt. Momentan emol näischt. Voilà, si maache schonn do Theorien op. Also dat schéngt mer e bësse lusch ze sinn, dat hei. Sou die Ruhe vor dem Sturm, géif een op Däitsch behaapten. Voilà, wann hei schonn Checkpoint kënnt, gefält mer scho guer net. Hei kënnt definitiv e Bossfight. Dat ass mer ze roueg. Dat ass eng Gelegenheet anzesetzen, wär dat wär schued der komplett recht. Seet hatt jo. Dat ass mam Opzug lass. Wieso huet en ugehal? Oh oh, wat ass, wien ass dann do uewen? Dat ass Nummer 3, mee. Nummer 8, Hëllef. Oh. D'Fréckt Hëllef huet d'Kontroll iwwer d'Nummer 3 iwwerholl. Oh mäi Gott, dat gëtt e Fight. Dat gëtt e Battle. Dat gëtt e Battle, e 1v1 hei. Deen wierklech alles eis elo do wäert eraushuelen, wëll en knätscht einfach alles drop wat en huet. Also vill méi defensiv ze spillen hu mer elo mol op jidde Fall. En weist wat en huet an dat do gëtt wierklech e Battle, dat gëtt net flott. So, mir maachen eisen Trick hei erëm mol fir eropzekommen. Huet och eng gutt Defense, also holy moly. Do, do kënne mer net vill maachen, ne, well mierkt een all am anderen Johann si mer vläit awer net sou gutt. Mussen da vielleicht rauf, ne? Dann hängt de bitte Köche ran. Voilà, eng. Der geht dann erop. An mécht elo vun duerwe säi Spaass virun, oder wat ass dat do? Also da kréie mer all... Hei kréie mer alles ofgeholl, wat mer ofzehuele kréien. Wierklech e One-v-One-Battle mat der gäiler Splatoon-Musek. What? Wat war dat do? Dat muss mir een erklären. Wat war dat do fir eng Zeen, wann ech gelift? Hat mer elo en Checkpoint oder net krut? Nee, mir kréien hei absolut keng Checkpoints. Mir wäerten hei wierklech verzweifelen. Mir wäerte verzweifelen, mir kënnen dat Ganzt eis jo e bëssen ukucken e Moment. Ah, da kann erëm hei erop. An deet eis gutt schäissen. Also gefält mer wierklech. Mécht mer awer e bësse Suergen. Suergen am Sënn... Oh, zerkritt se nach eng Kéier. Suergen am Sënn vun déi zukünfteg Splatoon Stories, dat déi zimmlech hardcore-méisseg wäerte ginn. So. Hat man dann och immer gemeescht, dat wär vielleicht kurz zu Checkpoint hei dertëscht ze hunn. Oh, Jesus Christ. Kriss all d'Spezialfähigkeeten mol opgeknuppt. Bleift se elo do uewe stoen? Ja, da bleift wirklich do stoen. Ah, dat do gëtt sou ee Ranz, gell? Well mer keng Punkten dertëscht hunn. Da maacht se sou e Kack. Ah, Faarf zu wär och net schlecht. Nintendo Logik hier huet ne 3 Etappen ze kréien, de Boss, mee Nintendo Logik grad wat Splatoon 2 ugeet. Egal, mir dat soll gemeescht. Alles afhiewen. Well lo kënnt erëm, ja, lo kënnt erëm eise Kolleg. Da bleift wahrscheinlich dann do stoen, ne? Ja. Da bleift eiskal do stoen a mir mussen da weisen, dass wir mat Bommen jetzt kënne ginn. An hie kann och nach Bomme schéissen. Also ech kann da och just Geet dat duer? Nee, et geet natierlech net duer. An ech schweesse grad. In-game natierlech. Dat ass nach kee Summer. Ah. An hues de rem keng konstant Leeschtung am Sënn vun mat allem drum und dran. Et ass slow, ne? Also, dir gesitt jo och. So. An hien huet eng Kéier säi Poids gemaach an dat schéngt dann, hëppla. Dat, nee, dat ass nach net eriwwer. Da ass salty a mir hunn erëm keen. So, mir hunn eis Festung. Mir haten se. Mir mussen hei fort. So. Da ass wierklech Salty grad drop a mir mussen da ëmmer kucke fortzekommen. Sou, mir hunn d'Hikrut mee Battle Nummer 3 besiegt. Also schéin 10, also mir hunn eis selwer geknätscht. Boah. Saubere Arbeit. An heen hänkt sou net schlecht. Et ass bewusstlos. Déi Paste ass wech. Et misst also ok sinn. Also dee Schluss hätt ech definitiv net erwaart. Binde mich los. Jo, muss ech lass man. Sou, mir sinn uewen ukomm. Heen ass e bëssen an enger Dramwelt. A wierklech gäil wéi déi ganz Aachterkugel-Zeen Nummer 8 Gedöns virugaangen ass. Mir kommen do also wéi et schéngt elo erop a mir missten dee vläit och emol lass maachen. Et gëtt gespeichert a vläit kommen elo d'Credits schonn, wee weess. Mir loossen Nummer 8, den Captain Cuttlefish nach e bëssen hänken, wéi et ausgesäit. Interessant, interessant, frësche frësch Zwëschefrequenz. Naja, do hate mer eis am éischte Part sou zesumme gebastelt. An do si mer ukomm, rëm do uewen an der Welt. 8. Na, man kraut dann erof, oder wat leeft? Ah, bitte net. 8. Na, si sinn ech just uff. Jo, mir huelen dech do raus. Lo kënnt der, kënne mer e bëssen duerchootmen. Tiefsee, oh nee. Low Weapons, dat do maan ech awer net mat, dat geet mer ze séier. Wéi d'Heemkanner, yo yo. War net schlëmm. Kënnt nach eppes, gell? Hä? Wat léift? Wat ass lass? Onméiglech. Se wären dach laang schon ënnergaang. Dat ass een Mënsch. Rëm den Telefon. Kommentantata KI verputze. 12.000 Joer huet en sech Erschaffung vun engen Date gesammelt. Wandel Meeresfrüchte si mer. Zivilisatioun vu Mënschheet just fast, da gëtt am Battle. Revierkämpfe sinn nëtzlos, seet en. Keng Vernunft, näischt. Egoismus, nëmme fir sech selwer ze liewen. Mir wär, mir si just eng Enttäuschung, ja. Muss alles eent ginn. Ja, si gespannt, wat elo erëmkënnt. Mhm. Ass elo Moment vun Nummer 3 erëm kéint waakreg ginn, géif ech emol behaapten, ne? Ja. Wat ass dat? Na, elo gi mer e bëssen naass gemaach, huelen ech un. Ja, google du dat emol. Google dat wierklech. Ja, vill Energie huet se, ja. Ja, d'ganz Welt kéint zu Pasta gemaach ginn. Kënne mer se ophalen? Jo, google du virun. Äh, mol kucke, ja. D'Sonneliicht hat kritt doduerch Energie, also et muss e bësse méi naass ginn. Mat Tënt. Riesebrocken muss mer aféieren. Marina-Bommen. Déi explodéieren awer net automatesch. Nummer 8. Fir dat ze beschleunegen. Ma jo, sécher, jo. A wat kann hatt just maachen? Ja, da kommt Perlakanoun drop, ma jo, sécher. Ja, dat hues du och scho laang. Jo, ech hunn dat och nach ni gemaach, also maachen näischt draus. Mir wäerten elo eppes ze laache kréien an dësem Let's Play Part. Mir hunn 3 Minutte bis déi ganz Welt zur Paste gëtt. Zäit notzen, dech prett ze maachen. Okay, meng Stëmmbänner sinn sinn e klenge Präis fir d'Rettung zur Welt. A wat ass mat dir? Jo, du bleifs sëtzen an du kucks no, gell? Maache mer esou. Ja, du, du apps och. Ah, kéints de Mond zwar halen, mengen ech. Ass gebongen. Oh Gott, dat ass déi Story, gell? Ja, dann. Ja. Revierkampf. Op engem komeschen... Oh. Fënnef Bommen op senger Broscht hunn, ma ja sécher. Mhm. Nach 60 Sekonne, ma jo sécher, Timer ass komplett. Nach 90 Sekonne fléien. Oh jo, dat ass jo gutt. Wann ech eng Bomm net treffen, ass Game Over, oder wat ass dat do? An alles an den 3 Minuten. Oh, jo, sécher dat. Hin. Oh, ganz schon zu spät. Ah, da machen wir 100 Mal. Ich gesehen, da schon kommen. So, wir können halt der Jolo machen. Oder? Vläit dat do mol eng Kéier maachen, ne? Bëssen esou eng Iwwersiicht kréie vum Ganzen. Spaass. Wéi solls dat do dann alles hikréien? Onméiglech. Ah, toll. Stierwen ech elo? Ass Game Over? Ja. Also, uff, keng Ahnung. Inkopolis. Mhm. Zum letzten Checkpoint. Okay, dat gëtt dann 20 Joer, bis mer dat do hikréien. Ja, ech skippen dat do, well dat do nervt mech. Wat hunn si dann do gefëmmt gehat deemools? Voilà, dann op duerch. Voilà, déi do hu mer net gesi gehat vun der fänkt mer besser u, wa mer déi direkt maachen ginn. Ne? Da kommen die Gringel als nächst. Ne? Den Hals, ja. Direkt als nächst. Müssen die Blo dann mal sehen, ne? Nö, nix blo. Sind die tot? So, vielleicht mal erop kommen, ne? So dramatisch lebt grad net. Oder? Was zu dir? Dach, leeft dramatesch an nächste Mal verkacken. An die Kassen am Maul. Wéi oft muss ich dat do nach maachen? An der Nuewen 10. Ich ginn net kuerel. Äh, zum nächsten Checkpoint. Äh, 18 Minutte schon. Zu blöd fir eng Statue ze fierwen, dat muss de och engem soen. Dat muss de wierklech engem soen. Dofir zum Thema Credits kommen. Ah ja, Kappa. Wierklech Kappa. Äh, nee, vergiss, ja, haben wir. Das kascht also viel Zeit. Und könnt ja nur op vieles un. Aber irgendwann mal enke drop scheißen, ist gut. Da kommen die gering. Hals. Da muss wirklich alles hei affären, ja. Gëtt mer grad so by the way bewusst. Mir erëm eng verpennt, wenn wir laanscht gelaf sinn. So, zurück. Wo wir sie verpennt haben. Déi nächst ass scho rëm do. Steet hei uewen. Nach eng fucking Minutt a wou ass déi lescht da lo heivun? So, da kënne mer dat hei lo maachen. Nach 5. Da kréie souguer elo Hëllef. Do gëtt et knapps. Gëtt richteg knapps an ech hunn d'Gefill, mir hunn eng, mir hunn eng verpasst. Nee, mir hu keng verpasst. Yes, mir kréien et hin an da misst jo alles gepackt sinn. Nëmmen duerchhalen. Nëmmen duerchhalen. Et wäert elo net nach eng béis Iwwerraschung kommen. Oh mäi Gott, mir hunn et gepackt. Wow. Huelt der mech mat erëm erëm mat? Jo. Boom. Ja, okay. Ähm, ech si faszinéiert, dat ech d'selwecht krut hunn. Ech hoffen, ech hunn net erëm wéi en Darth Vader geschnauft. D'Statue ass opgelueden. Schéi pink. Ech hu versot, ja, dat weess ech souwisou. Wéi es mer puer Mol hei ofgekrazt sinn. Also d'Welt war am Fong ënnergaang gewiescht, wa mer krass gesot wier. Paste. Gi mer Paste oder gi mer keng Paste? Ah, lo leeft, lo leeft dat hei fort. Gutt awer, lo ass hatt drun. Voilà, gëtt hatt mir hei nach en Ruck. Maximal Stimmbandgeschmeidigkeit. Zéi dat hei eran, du domm Statue, lo fänkt en un ze sangen. Holy moly, wat hues du an denger Box heiansdo? Ok, an hien spréngt wéi en... Voilà, Battle géint Battle. Perla, just do it. Aua. Muss schon eppes drécken. Geil gemaach dat do, däin Team an de Géigner. Oh, nice. Richteg nice. 888,8 Prozent. Gutt, dat dat och gëtt. Gerück. Telefon ass op der Kopp, dofir steet op Professor. Mir si erëm vereint. Also du kras elo of. Blopp. An dann mécht Bumm déi Bombe. An domat hu mer den Telefon fäerdeg gemaach, dir Dammen an dir Hären. An d'Perla an se, ah, wat sidd dir Schnuckelcher. Ja, Nummer 3 gëtt och erëm wakereg. Huelen ech Nummer 3 an den Aarm an d'Kap kuckt, wéi ech kann ronderëm danzen. Ja, love is in the air. Ech mengen. Yep, wann ech dat do richteg kucken, definitiv. Gutt, mir hunn et dann, hoffen ech mol, gepackt, wa mer keng béis Iwwerraschung méi kréien. Bitte Credits. Yes, komm lo. Dofir maachen ech e Screenshot, sorry, dat muss sinn. Iergendwou musse lo Screenshots optauchen. Yes, bitte, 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 bitte. Déi Fünferbande. Splatoon 2, The Octo Expansion. An domadder komme mer dann, denken ech, zu de Credits. Ja. Mir hunn also elo d'Story duerch, am Sënn vu mir hunn e Battle hei gemaach mat engem gäile, gäile Spill. Eng béis Iwwerraschung zum Schluss. Ech hat bësse sou d'Intuitioun mam Kampf géint Nummer 3 kéint et scho fäerdeg sinn an da kënnt nach den Telefon erëm mat enger Statue op eis duer. Mat enger Story, mat engem Schluss, mat deem ee net gerechent huet, an dat seet een, deen och Splatoon 1 an 2 d'Storyen, déi normal Storyen, duerchgefreakt huet. Challenged op jiddwerfalls, an ech kommen awer deelweis u meng Limitte erëm drun, an dat ass gutt esou, wou ech einfach mierken, ech sinn awer e bësse méi en general Splatoon-Spiller a keen, wéi soll ech soen, professionellen Splatoon 2 Spiller, wéi dat verschidde Leit am Land oder och international probéieren. Ech si vum Ganze faszinéiert gewiescht. Mir wäerten natierlech elo Let's Player nach virufueren. Hunn ech natierlech vläit e bësse verkackt am Sënn vun ech hunn d'Story duerchgemaach, mee ech wollt onbedéngt wësse wat geschitt wann déi 4 Dingsbumse zesumme fusionéiert. A fir dat do elo kuerz virun de Summerméint ze gesinn, war definitiv derwäert. An ech mengen dat ass dann och e gudden gudde Point fir dat d'Leit déi d'Spill nach méi gären hunn, datt déi iwwer d'Summerméint och nach déi aner Levels wäerte gesinn. Et si keng 10 méi mengen ech, mir haten esou ëm déi 72, 73. Dohier kréie mer dat dëst Joer, denken ech, hin. Et wäerten nach Parts vun der Verzweiflung kommen, also déi Leit, déi do drop gehofft hunn, dat wäert de Fall sinn. Ech sinn baff, och vu mer selwer, dat mer dat do elo hikrut hunn. Ech muss elo just nach bieden, dat meng Opnam dat do alles meeschtert. A mir hunn Inkopolis dann fir déi drëtte Kéier gerett. Et ass mol nach kee Splatoon 3 eraus, respektiv mir hunn eis da lo mol déi éischt Kéier mat den Octolinge beschäftegt. An d'Octolinge sollte jo och schonn deemools aus Splatoon 1 erauskommen. An mir hunn se elo endlech begéint. Déi grouss Fro, Waren déi 20 Euro et derwäert? Ech behaapte bësse krass, déi 20 Euro waren deelweis méi derwäert, wéi wann s de d'Story am normale Modus fir 50 respektiv 60 Euro kaf hues. An meng Kritik ass awer, come on Nintendo, bréngt endlech fäerdeg Spiller eraus an net ëmmer esou DLCs Gedöns, dat si kee Fan dovun. An ech wäert och elo vum Let's Playen hier mat Splatoon nach viru maachen, mee no Splatoon wäert ech een, zwee Méint mol bësse pausen, wëll ech hunn awer verschidde Parts gemierkt, dat et Commentary-méisseg awer e bëssen no dat et happert, am Sënn vun ech hunn net genuch Recherchë gemaach iwwer diversen Thema, ech stelle mer e bëssen ze vill komesch Froen an et si verschidde Parts gewiescht, déi waren ze hasteg, am Sënn vun ech hat dann do erëm, wéi soll ech soen, Zäitdrock duerch Schaff oder heiheem Gedöns an jo, esou ass eben dat. Dofir och hei en Announcement, de Splatoon 3, Splatoon 2, ech si scho bei Splatoon 3 an de Gedanken. Splatoon 2 gëtt och fäerdeg gemaach, mee et gëtt méi gemittlech gemaach am Sënn vun, dass et net méi all Méinde wou e Part erauskënnt. Also soe mer mol esou, et kann och Méindeg sinn, wou kee Part erauskënnt, a wann fäerdeg ass, hunn ech awer erëm all Méinde e Part raus. Dir wësst jo wéi ech sinn a sou Saachen. Op jiddwerfalls grousse grousse Merci, dat der dat do nogekuckt hutt. Et geet nach viru. Merci fir d'Spillen, Merci fir d'Nokucken, insbesonnesch dem Kevin, dem Cerberus alias Dark, dee bal all Part nach matkommentéiert huet. Eppes wat et guer net gëtt méi hautzedaags, wou vill Let's Playeren drop neidesch sinn, dat et Leit ginn déi och Parts kommentéieren. Do kënnt eng kleng no. Ech iwwerleeë mer do nach eng. Dat war gesot. Merci fir d'Spillen. Ech kucke lo mol un wat geschitt wa mer lo virun drécken. Mir hunn elo d'Credits eben do duerchgelaat. D'Octling sinn elo spillbar. Ech ka se elo hei auswielen. Yippie-yay. Do maachen se mat mir net méi de Geck am TL Discord Channel dat ech dat net méi hunn. D'Octoclexer Replik mat elo erhal, mat deem mer vill hei gemeeschtert hunn. An mir hunn nach genuch ze maachen, wëll et ass zwar elo vun der Story hier matgepackt, mee mir hunn nach e puer Levelen ze maachen. Vun dohier e Speedrun ass hei awer machbar, mee e Speedrun op 100 Prozent, dee giff ech gär gesinn. Dee wëll ech mol mar eng Kéier eranzéien. Splatoon 2, kucke mer eng Kéier wat elo leeft. Mir hunn nach eng Kaddo hei. Soll ee Kaddoen trauen oder net? Wat ass hannert eis? Mir maachen de Kaddo op. Octo-Sonnenbrille, juhu. Elo kréie mer alles nach dono gehäit. Voilà, wat mer fräigeschalt hunn. Äh, dir wësst et jo mat mam äh, Don a Selma, wou mer geschwat hunn. Also do mer och net alles. Vun dohier, ja, dat do kenne mer alles. Voilà, de Cadeau ass fort, ass gespeichert. Also dat kënne mer elo undinn. Yippie-yay. An ech kucken, wa mer elo lausche ginn, wat dann iwwerhaapt nach geschitt. Äh, misst jo dann, also holy shit, gëtt iwwer eng hallef Stonn dat hei. Jo, schéin dech erëm ze sinn. All Tentakel nach drun. Éiwer neigéiereg wéi et viru geet. An him gefält et do an deem Tram ze sëtzen. Jo, mir mëttlerweil och. Mir hu vill Plaz hei dra verbruecht. An Nummer 3 ass erëm op Patrouille. An äh, wann ech eppes zerleeschen hunn, dann hëlleft en eis gär. Also mir kënnen d'Levels virun maachen. Mir sinn zefridden. Client, mir hunn eist Ziel erreecht. Sie kënnen et viru man. Mir kréien e weider Service, Konischer-Punkte géint Géigestänn anzetauschen. Ähm, mir si mir vill Auswahl an se stinn eis am Tiefseehauptbahnhof zur Verfügung. Also kréie mer och en neie Gimmick am Sënn, mir kënnen eis Saachen do ähm, maachen. Mee hei, mir kënnen also alles. Mir hunn eppes. Oh nee, dat geet nach virun. An Kamabo-Medailen. Also mir kréien nach weider Challenge, also oh, dat seet mer keen. Wat muss ech do man? Dat ass da fir nächst Part. Mee der gesitt wat mer nach ze maachen hunn. Äh, d'Souvenirs mol hei finishen am Sënn vun am I geet nächst Kéier virun. Also d'Idiote-Levelen maache mer da mol endlech. Maache mer et, maache mer et net. Ech maachen de Geck, mir maachen et. Op jiddwerfalls, méi wéi eng hallef Stonn gëtt net oft bäi mir. Vun dohier sidd gespaant, wéi et awer nach viru geet. Mir hunn eben elo d'Story End Final Cut Szene emol alles gesi gehat. Ka jo ee mer schreiwen, fënnt en dat gutt, dat ech et elo gemaach hunn oder net. Mee ech, wann ech et richteg erauserënneren hunn, an eisem Discord-Channel si vill Leit, déi och de Schluss net Also ech éischter dat do gefinished hu wéi alles do ze finishen. Mee da gesitt eben hei, wat nach op eis duerkënnt. Natierlech hu mer do Gott sei Dank schonn 7 där Saache fräigeschalt, Souvenirs, an da sinn et der nach 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, jo dat kéint hikommen. Natierlech mir hunn zweemol gehackt, also mir sinn awer nach bäi 10 Stéck. Hunn ech elo wierklech falsch gezielt? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ja, Tatsaach, ech kann net bis 10 zielen, mä ech mengen, wa mer dat elo gesot hunn, ass Zäit fir opzehalen. Décke Merci, gudde Part an mir dreemen dann vun Inkopolis, an deem ech mech elo verabschiden. Ciao, ciao.